Aluukkut tamassi. Tikilluaritsi aningaasanik aqutseriaaseq, uanga Tupaarnamik ateqarpunga. Ullumi takutilaarusuppara qanoq kalender atortarneriga. Una uatsinnut assut iluarpoq. Qaammatit tamaasa akiligassat allattoqqissaartarpakka. Taava kontonni takugukku akilersimasoq saniatigut hakkililaartarpara. Akiligassat tamaasa qaammatit tamaasa akilertassapput, taanna pingaarnerpaavoq. Taava uani saniani allattortarpakka soorlu eqqaamasassat imaluunniit kuvertini ikisassat. Tassa neriuppunga ilissinnut iluaqutaassasoq. Kalenderisinniarisi. Ajunngissuusi, marlunngorpat tusass. Bye.